¿Has visto ese meme de que algunas personas estudian letras por temor a los números? Pues, ¿qué pasaría si te digo que existe una forma en que necesitas de las matemáticas para escribir? A esto se le llama métrica, que son un conjunto de reglas usadas principalmente en la poesía para medir el número de sílabas de un verso. Y aunque hoy en día predomina el verso libre y esta técnica es poco conocida de forma general, es necesaria para escribir poemas complejos como los sonetos, los haikus e incluso poemas más largos como la Divina Comedia, la cual posee la misma métrica en todos sus versos de principio a fin del libro, lo que lo hace una maravilla no solo de forma narrativa sino también de forma técnica, lo que le da el estatus de obra maestra. La métrica básicamente es medir el número de sílabas de cada verso. Ya saben, si digo la manzana roja, sus sílabas son la manzana roja. De esta forma, si el verso tiene 2 sílabas, se llama bisílabo, 3 trisílabo, 4 tetrasílabo, pentasílabo, hexasílabo, heptasílabo y octasílabo. Los versos con sílabas iguales o menores a 8 se llaman versos de arte menor, y los que poseen más de 8 sílabas se llaman versos de arte mayor, los cuales son los eneasílabos, decasílabos, endecasílabos, dodecasílabos, tridecasílabos, tetradecasílabos, etc. Los tetradecasílabos poseen también el nombre de versos alejandrinos debido al poema narrativo Roman de Alexander del siglo XII, pero este verso se popularizó en realidad a finales del siglo XIX y principios del siglo XX, ya que era el verso métrico predilecto de muchos poetas. Adicionalmente, los versos de más de 11 sílabas se les llama versos compuestos de arte mayor, debido a que poseen una cesura, es decir, una ligera pausa, que tiende a estar en la mitad del verso. Pasó con su madre, qué rara belleza, qué rubios cabellos del trigo garzul, haciendo que los versos compuestos de arte mayor funcionen como si fueran 2 versos más pequeños, denominados hemistiquios. En cuanto a estilo, los versos de arte mayor se asocian con temas graves y profundos y se utilizan más en la lírica culta. Por el contrario, los de arte menor se asocian con temas menos importantes y con la lírica popular. El verso métrico preferido actualmente es el endecasílabo, ya que posee flexibilidad rítmica al tener distintas expresividades dependiendo de dónde se coloque el acento, como el enfático, el heroico y el melódico, por lo que reemplazó al dodecasílabo, que era predominante hasta el siglo XVII, dado a que este era más rígido y solemne. También es importante mencionar que los versos que no posean rima o métrica se les llama versículos. Sí, como los de la Biblia, que se llaman así precisamente porque tienen diferentes métricas y la mayoría no riman, aunque muchos sí tienen, especialmente los salmos, pero eso es tema para otro video. Hasta aquí todo es muy sencillo, es solamente sumar las sílabas de cada uno y listo, pero la métrica se complica un poco cuando aparecen las distintas reglas y licencias. En esta ocasión hablaremos solo de las reglas métricas del español, porque literalmente son las únicas que conozco, y sí, las reglas varían dependiendo del idioma. Empecemos con las reglas, que son obligatorias. Si el verso termina en palabra aguda, se suma una sílaba al total. En el verso Ocultos del Sol, el total son 5 sílabas. Ocultos del Sol, más una por terminar en palabra aguda, para un total de 6 sílabas. Por lo tanto, es un hexasílabo. Recordemos que las palabras monosílabas son agudas, porque literalmente solo pueden colocar el acento en la última sílaba. Es la única que tienen. Y por eso no existen versos con métrica menor a 2 sílabas. Una por la palabra y otra por ser agudas, siempre sumando mínimo 2, un bisílabo. Si el verso termina en palabra esdrújula, se resta una sílaba al total. Tu mirada y mi sonrisa son sinónimos.
Esto nos da un tridecasílabo, ya que sinónimo es esdrújula y por lo tanto se le resta una sílaba al total. A los versos que terminan en palabras graves o llanas ni se suman ni se restan sílabas. Por suerte, más del 80% de las palabras del idioma español son graves, pero de todas formas debemos tener mucho cuidado con las palabras finales, por si son agudas o esdrújulas. En el verso el danzar etéreo de un árbol es un endecasílabo, ya que termina en árbol, palabra grave, y no se suman ni se restan sílabas. Es importante tener en cuenta que las reglas de sumar o restar sílabas según la entonación en los versos compuestos de arte mayor se aplican a ambos hemistiquios. Ahora vamos con las licencias y estas son opcionales. Primero, la sinalefa. Cuando hay un diptongo, es decir, dos vocales seguidas, o un hiato, dos vocales seguidas en diferentes sílabas, se cuentan como una sola sílaba. Y esto se debe a que cuando pronunciamos los diptongos y los hiatos, lo hacemos sin realizar pausas de sílaba, especialmente si es la misma vocal. Pero si el hiato o el diptongo poseen una vocal acentuada, la sinalefa es opcional, ya que se puede pronunciar educación, que es un hexasílabo, o educación, que es un pentasílabo. Incluso se puede usar de forma indefinida en el mismo verso, jugando con esto sin modificar la métrica. La indigna educación también se puede leer como la indigna educación. De esta forma agregué dos palabras, la indigna, pero solo aumentó una sílaba en la métrica del verso utilizando 3 sinalefas. Esta licencia se puede aplicar también con una vocal y la letra Y, cuando ésta se pronuncia como I, o cuando hay una H muda entre dos vocales, mi hijo y su halcón, o en el verso ingenuo y puro, rey intocable. 2. La dialefa. Si se escoge no aplicar la sinalefa y separar un diptongo, entonces se llama licencia poética dialefa y se expresa colocando la diéresis, el acento de los dos punticos, sobre la vocal débil, la U o la I, para simbolizar que se deben leer como dos sílabas separadas. Entonces podemos leer quiero huir o leer quiero huir, o incluso aplicando dos veces la dialefa, quiero huir, lo que le da a cada una métrica y lectura distinta. 3. La sinafía. Si una palabra termina con vocal y la próxima palabra comienza con vocal, se puede contar como una sola sílaba, y a esta licencia poética se le llama sinafía. Y no decimos lo escucho, decimos lo escucho. Existen más reglas como la compensación, los metaplasmos, la rima sonante equivalente o dislocación acentual, las cuales se usan con muy poca frecuencia o no se implementan desde hace siglos. Y aunque la métrica suele ir de la mano con la rima, cuando un poema posee métrica pero no tiene rima, se llama verso blanco. Y es muy atractivo, ya que a menos que conozcas las reglas de la métrica, puedes pasar esto desapercibido, pero aprovechando todas sus ventajas técnicas sin que se haga evidente como si es la rima, que cualquiera sabe cuando estás rimando, sepa o no de literatura. La pregunta es, ¿para qué necesito saber todas estas reglas métricas y licencias poéticas? Pues la métrica, aparte de ser útil para técnicas poéticas específicas como el soneto, que exige una métrica igual en todos sus versos, o el haiku, que es la poesía tradicional japonesa, que se escribe con 3 versos con métrica de 5, 7 y 5 respectivamente. Además, un poema con métrica exacta en sus versos permite llevar un ritmo más armónico en la lectura, mejorando la estética misma del poema y dándole un valor adicional. Sin mencionar que el dominio de la métrica permite añadir letra a una canción con mayor facilidad, debido a que así como la partitura se mide con tiempos, se pueden añadir sílabas a un número determinado de tiempos en la partitura, y de esa forma la lírica encaja perfectamente con la melodía sin crear disonancia. Esto es más evidente en los himnos, ya que no poseen cambios de ritmo, y de esta forma los himnos
ritmos poseen métrica perfecta en todos sus versos. El himno de Colombia, por ejemplo, es heptasílabo. El de México es endecasílabo. Y el himno de España, pues no tiene todavía letra oficial. Por eso los futbolistas no tienen permitido mover la boca cuando suena su himno. ¿A que esa no te la sabías, verdad? Pero si quieren realizar un ejercicio, pueden sacar la métrica de una estrofa del himno de su país y colocarla en los comentarios. Yo los estaré revisando. Como lo hemos visto en el video, la métrica define la forma en que el poeta quiere que se lea su poema. Al igual que la partitura, que no solo incluye las notas, sino también el tiempo en el cual se debe tocar cada una de ellas. Ya que hablamos en el canal de la rima y la métrica, solo nos queda hablar del ritmo para entrar a profundidad en el análisis de poesía. No siendo más, yo soy Mohamed Dávila y nos vemos en un siguiente video. Si te gustó, comparte y suscríbete, que eso me ayuda a traer más contenido como este. Por cierto, también puedes seguirme ahora en Instagram o en la página de Facebook. Y recuerda, a escribir se aprende leyendo.